ka, Bal. Pag ako natuturog sa banggi, dai ko maaraman talo ako, nangingiturog. Pag mata pagkaaga kagahapot, dai ko na makayang simbagan. May mga banging na bukunang matulog, may mga aldaw na bukunang manakaw, na bukunang matulog. Abo ka nang magturo. Dili kaya ang resulta kan bisyon, puro konsumisyon sa magurang